CM Richard Tokbi zindabad. Zindabad, zindabad. CM Richard Tokbi zindabad. Zindabad, zindabad. Richard Tokbi zindabad. Zindabad, zindabad. Doctor Himanta Biswa Sarma zindabad. Zindabad, zindabad. Zindabad. Zindabad, zindabad. Doctor Tuliram Ronghang zindabad. Zindabad, zindabad. CM Richard Tokbi zindabad. Zindabad, zindabad. CM Richard Tokbi zindabad. Zindabad, zindabad. Tuliram Ronghang zindabad. Tuliram Ronghang zindabad. Zindabad, zindabad. Doctor Numal Momin zindabad. Zindabad, zindabad. Doctor Numal Momin zindabad. Zindabad, zindabad. EM Richard Tokbi zindabad. EM Richard Tokbi zindabad. Zindabad, zindabad. EM Richard Tokbi zindabad. Zindabad, zindabad. Zindabad, zindabad. Amei kethalo, itum kejapon, itum kachinghon Mondol a President, Maiphu kehai. Pini laso amei along nangchetongdun VDC Chairman Sir Koirom Sir akehai, BJP General Secretary Mondol, Vice President, Office Bearer do-an, lapen itum along nangchetongdun Senior Member Dhoniram Rongphar pen chenglok, Town Committee a Chairman, itum kachinghon Jacob Tokbi Deithor lapen Dolamara Mongol Sing Terang akehai, alohi pen itum along nangchetongdun Boson Rongphar akehai, Deopani College Principal, itum along nangchetongdun BLCC Nilip aphrang a Chairman, itum Winson Ronghang akehai, Mahila Morcha President Secretary Office Bearer do-an, lapen IT Cell Minority Joshua Ingti pen chenglok, lapen amorcha tin, Minority Morcha, T Morcha, Morcha ta ini